para king pamagdaun kapasalamatan kambe da ring karelang pamilya. Parish Pastoral Council, Parish Finance Council, Children of Mary Immaculate. Para karing birthday blessing dari Orencio Paule, Tess Kiambao, Maura Rason, Angela Sofia Finesa, Mary Grace Ikban, John Andres Mangila, Princess Michael Enriquez, Karina McCormick, Karina de Matulak, Lorna Maninang, Normita Sagad, king kayang 60th birthday, Regina Flores. Para king special intention, kambe da ring karelang pamilya, Mr. Rodolfo and Vice Governor Lilia G. Pineda, Governor Dennis Enyoli Pineda, Mayora Esmeralda Pineda, Board Member Mylene Cayabyab, Chris and Mel Imbo, Doktora Trinidad Roque Arcilla, Priscilla Buan, Vrelia Hope Lugtu, Myra Mercado, Liway Abiado, Rosalina Kagulangan, Remy and Ermi Vargas, Harvey Danan, Arnelito Mendoza, Joy Escoto, Hector Flores. Para king malagwang kapaldanan dari Edgardo Garcia, Gliselda Bernardez, Alex Vergara, Joan Marabitug, Bernadette Lim, Maria Cristina Aromin, Leonora Dizon, Consuelo Mendoza, Nitz Sabado, Agustin Nelson Bitug, Ensing Kaugiran, Francis Lizama, Myla Cortez, Marlene Quitoriano, Mauro Bitug, Jenny Yumul, Mona Lisa Guiñalon, Harvin John David, Kelvin Kiambao, Delina Tumbaga, Josefina Kiambao, Kian Jo Kiambao, Arlene Apaya, Sunny Canlas, Kim Jacobs, Alex Vergara. Para karing sablang kaladua a meyangu na bie, ding kaladua da ri Maria Teresa Nangkil king kayang 40th day, Valeriano Puno Jr., Nestor Camacho, Zenaida Diaz, Chance Marie Merano, Antonio del Rosario, Egmidio Lingad, Virgilio Cosio, Bienvenido Limson, Florencia Gosun, Guadencio Gosun, Paz Gosun, Renato Eronimo, Juan Castro, Noli, Ernesto, Luisito, Eddie Bitug, Virginia Gabiola, Remedios Hernan, Jose Gabiola, Julian Paule, at Angelina Atienza, at ding sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Bayan muling magtipon, awitan ang Panginoon, sa piging sariwain, pagliligtas niya sa atin. Bayan ating alalahanin, panahon tayo'y nalipin, Piging sariwain, pagliligtas niya sa atin. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan king Ginu tang Jesucristo, lugud ning Dios, at ing pamisan metung king Banal a Espiritu, mantabi kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, sisian tala ring kekatang kasalanan, ban karapat-dapat talang pagmasusian deting banal a misteryo. Ikang isipan dang maulaga ring taung ating takut keka, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang lulanan ning grasyang ating sukad, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang parangal karing taung mayap a pilubluban, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a mayupayang tutu, ing sablang mayap a bage manibatan keka. Katman mu sa ring pusu mi king lugud keka. Palabungan mu ing kasalpantayanan mi, at kapamilatan ning alang patanat mung lingap, paglualu mu ing sablang mayap a pigkalub mu kekami. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Filipos. Karagul ning tulang tatanggapan ku king Ginu, uling kaybat nang milabas ning makabang panaun, misan pa mikapamikatagun kayung ipakit yu ing masabal yu para kaku. E ku buring sabian ing tinuknang na kayung mirinan pamakitagun. At e ku sasabian iti, uli na ning panamdaman kung mipaburen ku. Pablasang mebiasa na kung magdamut king atyu kanaku. Balu ku nung nanu ing maging kalulu, at balu ku naman nung nanu ing mikalabis-labis. Sane na ku kaniti, inya nu pa man karin, kapilan man, kontentu ku. Mabsi ku man o danupan, king kalipitan man o king kanawan, atin kung sikanan marap king nanu pa man. Uli na ning sikanan a babie nang Kristo kanaku. Makanyan man, pasalamatan kung maragul ing sinaup yu kanaku, king oras na ning kanakung kaligaligan. Ikayu mismung tau Filipos, balu yung masalese, king inyang meko ku Macedonia. Kanitang panaun a bayu-bayu ya pa mung mipanaral ing mayap a balita. Ikayu mung bukud ing iglesyang sinaup kanaku. Ikayu mung bukud ding karame ku king tula at kasakitan. Maralas, inyang mengailangan kung saup karin Tesalonica, peparala yu ing kakung kailangan. Aliwa ing lamak a peparala yu ing maulaga para kanaku. Ing maulaga, yapin itang pakinabang a mibubuntun kekayu. Uli na niti, ing sulat a iti, ya ing pekaresibu ning sabrang peparala yu kanaku, at ing binye yu, maigit pa king kailangan ku. Ngening i Epafrodito, detang na kanaku ing sabla yung pigkalub. Deti, mengari lang mabanglung ain a ikakatula ning Dios. Bilang kayablasan yu, ipagkalub na sa ning kanakung Dios ing sablang kailangan yu. Ibat king grasya nang alang sukad a atyu kang Kristo Jesus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mapalad ya ing taung ating takut king Ginu. Mapalad ya ing taung ating takut king Ginu. Mapalad ya ing taung gagalang king Ginu. Karing kautusan na matulang tutupad. Ding anak na maging mayupaya la keti sulip. Minwan la kapilan man ding keyang anak. Mapalad ya ing taung ating takut king Ginu. Mapalad ya ing taung mamaram kualta, ing mangabiayan king pipawasa na. E ya mabigu kapilan man ing taung mayap, at parati reng gaganakan. Mapalad ya ing taung ating takut king Ginu. E ya maliligalig, ni mitatakutan man makabuklat ya gamat. Atin at karing pakakalulu, mapanyapat yang mayap. Manatili kapilan man ing mayap nang pilubluban, maging mayupaya ya at miparangalan. Mapalad ya ing taung ating takut king Ginu. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, aleluya. Ing amanu ning Ginu, mabie ya at darapat. Balu nang panuyatan pati na ing lihim nang parasan at isipan ning tau. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasiag king mayap a balita agpang kang Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Nganang Jesus karing keyang alagad, gamitan yu king pamakikaluguran ing pibandian keti king yatu, magisan man iti, patanggap na ko man king tuknangan a alang angga. Ing tapat king malating bage a mipagkatiwala keya, tapat ya naman king maragul a bage a mipagkatiwala keya. Ing e mu apagkatiwalan king malating bage, e mu ya naman apagkatiwalan king mangaragul a bage. Nung e ra ku apagkatiwalan king pibandian niting yatu, ninu ing magkatiwala kekayu king tune pibandian? At nung e ra kayu apagkatiwalan king pibandian ding aliwa, ninu ing munye kekayu king tune mangaintulid kekayu? Alang ipus a makasuyung aduang panginuan, uling pikasama ne ing metung at luguran ne ing kadua. Maging tapat ya king metung at umisan ne ing metung. E kayu makasuyung agnan king Dios at king pibandian. Dimdam da iti ring Fariseo at pikaili-kaili re Jesus, uling malugud la king salapi. Inya sinabi na karela, ikayu ring magpanggap banal king arapan da ring tau, dapot akikilala ning Dios ing atyu king pusu yu. Uling ing isipan dang maulaga ring tau, ya naman ing alang ulaga king panimanman ning Dios. Mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Sing ebanghelyo mebasa ngeni, katuglung ne nitang nabun, no? Nung nu medyu makalitu ya ing ebanghelyu napun, a balamu mo, kukonsentrula na ning Ginu ing marok a dapat, uling pinuri ne ining katiwalang mapamirayit, no? Ining katiwalang mapamirayit. At balu tamu, itang inesplika ku pin napun, aliwa ing kapamiraitnan na ing pinuri na ning Dios, nune ing pamagtiwala na ning tau ngeni king ganaka na ning Dios, no? Pigkatiwala na ing ganaka na ning Dios, at sigala na ing ganaka na ning Dios, at menagumpe ya ketang kayang masanting a kapamalakan. Na balamu mo ing buri nang ipasyag kekatamu ning Ginu, pepakit na na ning Ginu nung makananu ya kaganaka, nung makananu ya kalugud kekatamu, nung makananu ing kapagnasan nang mamatawad kekatamu, no? Pepakit na ngan ita, no? Anya pin uli na nita, atyu na kekatamu nung magmasyas tamu buntuk, no? Kalupa da rening eskriba at Fariseo, despite na ning pamipakilala na, king lugud na, king pakalulu na, king mapamatawad nang pusu, no? They kept on the hardness of their heart, sa katigasan ng kanilang puso, ayaw nilang magsisi sa kanilang kasalanan at kilalanin ang kanilang pagkakamali. That makes Jesus really as though he was hurt na by the hardness of their heart. Kaya pinahayag nga niya ang talimhagang ito, no? To let them know that he is indeed merciful. And for that, we have to humble ourselves, no, in the mercy, compassion, and love of God. Sa gospel naman ngayon, no, para bang you cannot serve two masters, ika na. You cannot serve God and money. Of course, you cannot serve God and money at the same time. But that, it does not mean that if you want to serve God, you have to be poor. I mean, literally poor. You don't mind about business or what. But rather, you can be a good businessman and at the same time, faithful to God. It's just a matter of, what do you call this? Kung sinong unang bibigyan mo ng unang kahalagahan, no? Priority. No? It is just a question of priority. Ano bang pinapangalagaan mo talaga sa sarili mo? Which do you consider as your priority in life? It's just a question of priority. So dito, ang sinasabi lang ni Jesus na you cannot serve both God and mammon, both God and money. You cannot serve them both equally. But you can serve them, no, for the sake of the kingdom. For instance, you can have money for the sake of the kingdom. Kaya sabi nga dito, gamitin mo ang your money. Actually, in English, it is more confusing because it is using, you must learn to use your dishonest money. He calls dishonest money. Para bang sinasabi, ang kinuha mo sa hindi maganda ay pwede mong gamitin sa mabuti. No, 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 that is not what it means. The end does not justify the means, no? No, that's not. But rather, kasi ang pera, usually, ang nagiging source of dishonesty. They become dishonest because of money. That's why Jesus calls money as something already dishonest, no? So, we can use our dishonest money for the sake of the kingdom, na? Para sa kaharian ng Diyos. Halimbawa, sa pagtulong mo sa kapwa, sa, what do you call this? To use money in order to achieve unity, no? Yung bang mga ganon ng pamamaraan, gamitin mo sa mabuti. Gamitin mo sa mabuti ang kayamanan mo, and then you will receive reward in God's kingdom. no? So, it is not a question of, you can serve money. I mean, you can be a good businessman at the same time a good Christian. As long as your priority is God. And as long as the gain that you receive, no, you use it for the kingdom of God, then you will receive reward in God's kingdom. Yun lang ang ibig sabihin dito. Although it is, yun na nga, it's very confusing ang ginagamit na mga salita if we do not understand them, no, in their terms. Kung babasahan mo ito sa Ingles, gagamitin niya dishonest money. No, you can use dishonest money, no, in order to gain friendship, something like that, to have friends. No, it is not justifying the means, no? The end does not justify the means. Gagamitin mo sa masama ang kinuha mo sa, I mean, gagamitin mo sa mabuti ang kinuha mo sa masama. No, hindi, hindi. That's not what it means, no? Kundi dahil ang pera, usually, ang source of dishonesty, kaya tinawag niyang dishonest money. Dishonest money. So itong biglang sabihin sa, we cannot serve both God and money. No? You cannot serve two. Psychologically speaking, ang pinapangalagahan mo sa buhay ang magdidikta sa iyo. You cannot serve equally, no? You cannot serve equally, equal intensity, no? One must, what do you call this? There is what we call a priority. Priority. Kaya ang mahalaga, ang Diyos, ang paglilingkod sa Diyos, ang dapat nating bigyan ng halaga, higit sa kanino pa man, higit sa ano pa man. Kasi nga, kung ano ang pinapangalagahan mo sa buhay, ang magdidikta sa iyo. Kung ang pinapangalagahan mo ay ang kayamanan, ang kayamanan ang magdidikta sa iyo, hindi ang Panginoon. No? So, again, it is very deceiving. Kasi makikita mo, kung sarili na natin, titingnan natin ang sarili natin. We are serving the Lord. At the same time, we are serving money, no? Ibig sabihin, pinapangalagaan ang kayamanan, pinapangalagaan ang Panginoon. Sometimes we tend to compartmentalize. Ito ay para sa Panginoon, ito naman ay para sa akin, sa aking kayamanan. Something like that. We cannot compartmentalize it. No? Hindi pwedeng ito ay pag ako'y nasa business, business ang pag-uusapan. Everything, anything goes sa business. Kahit na masama o mabuti, mga paraan, basta dito sa business ko ito. Ito ang aking attitude. And then, pag nasa simbahan ako, ito ang aking attitude. Ay, hindi pwede yan. Hindi pwede. Kailangan, kung anong pinapangalagahan mo ang magdidikta sa iyo sa lahat ng larawan ng buhay mo, ano? In a manner that you live, no, must be dictated by what you give importance in your life, no? Kung kaya, kung ang kayamanan ang binibigyan mo ng priority sa buhay mo, ang pinapangalagaan mo. So whether you like it or not, that will dictate you. Even your relationship with God ay ididikta ng kayamanan mo. Subalit kung ang Panginoon naman ang priority mo sa buhay, everything will be dictated by God. You can be rich, you can be rich, but your richness will not be dictating even your relationship with God, but rather your relationship with God will dictate you on how to use your wealth, no, in order to gain the kingdom. Kaya sinasabi, you use whatever you have. You use your wealth, you use your talent, you use your energy for the sake of the kingdom, and you will receive reward, no? In the kingdom of God. So, yun ang sinasabi sa atin ng gospel na ito. Hindi binibigyan ng para bang, it does not ignore the importance of money. Mahalaga ang kayamanan sa buhay ng tao. Mahalaga ang pera sa buhay ng tao. Paano tayo mabubuhay kung wala tayong kabuhayan? Sa bahagi yan ng kabuhayan natin, no? Ang mahalaga nga, hindi tayo ididikta ng kayamanan natin sa ating paglilingkod sa Panginoon. Kung nagkataon, magkakaroon ng conflict between your wealth and God, then you have to make a sacrifice of your wealth if your priority is God. Or what will happen when your money is the one that dictates you? So your tendency even to sacrifice God for the sake of your money. And then that will not be acceptable before the Lord. No? Yun lang ang ibig sabihin sa atin, no? So hindi minamaliit, hindi minamasama ang kayamanan ng gospel na ito. Hindi minamasama. Sapagkat alam naman natin, reality will tell us that we need money. We need money in order to survive. We need money in order to survive. But then, money should not be the one to dictate us, but rather, it is our faith that must dictate us kung gusto nating maging tapat sa ating Panginoon. So, yun lang ibig sabihin sa atin. Kasi madalas kasi nagkakaroon ng conflict kung minsan ang ating pananampalataya at ang ating mga personal needs, no? Kung minsan, halimbawa, you can be a good politician, at the same time, a very good Christian, as long as your politics will serve your faith. As long as your politics will serve your faith. So you can be a good politician, you can be a good businessman, as long as your gain serves the Lord. Yung mga ganong pagkakataon, no? So, totoo nga, we cannot serve both God and money, both God and the world. We have to make a choice. Because kung ano man ang pinapangalagaan natin, ang magdidikta sa buhay natin. Kung gusto nating mapalapit sa Panginoon at makarating sa Kanyang kaharian, ang dapat na magdikta sa buhay natin ay ang ating Panginoon, ang ating pananampalataya, higit pa sa anuman o kanino pa man. Amen. Manalangin ta kang Jesus, ban ituru na katang manyawad karing bage tune tang kailangan at maulaga king panimanman ning Dios. Nga tamung manalangin, Ginu, patnubayan me ing kekang balayan. Ginu, patnubayan me ing kekang balayan. Para karing pamuntuk ning Santa Iglesia, kalupa nang San Pablo, gawan da sanang katungkulan ing kapasalamatan king karelang katambayan. Ipanalangin ta king Ginu. Para karing pamuntuk ning kekatang bansa, e ra sana giginuan ing pibandian nune iyukul da ing karelang gelingan king kapayapan at kaunlaran ding karelang sasakupan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing atyu king bingit ning kamatayan, mayakit ya sana ing ginamit dang masalese ing mipagkatiwala karela. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, patnubayan me ing kekang balayan. Para king kekatang komunidad, atalastas na sana ning balang metung kekatamu king ing pibandian ning yatu, pigkatiwala ning Dios kekatamu, bang maging kasangkapan king pamakiagum ta keya. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, patnubayan me ing kekang balayan. Ibpa, tiburan me ing anak mu, ban maging kalupa ming subali mu king pamikasala, at bustan mung atukyan mi ya ing keyang mabie alimbawa a dibinung turu at akalamnan ning ebanghelyo. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban kanaku at kekayung daun, maging katanggap-tanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang banal a kapulungan. Ibpa ming miglalang, mananu na sanang iting banal a daun, yatad na kekami ing kekang bendisyun, at gampanan na karing kaladua mi ing pangaku nang kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. E mu kailangan ing kapurian a ipayabut mi keka, uling iti e makaragdag king kalam mu. Ing yampang ming kapasalamatan, kalam ya namang ibat keka. King babie ming kapurian keka, ikami mu naman ing makinabang, at ikami mu rin ing susulung king kekang grasya, kapamilatan ning pakamalan mung Anak. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, darilat mi ing kekang ligaya, lain makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngami ngang sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanyawad mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, bayu na kusang lub dinawan ing bie na king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulu at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne karing kayang disipulu at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan ye iti king kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni ing kaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king mabilug a yatu. Ban miganap iya sa king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Arsobispo, ding sablang obispo, pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pikung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat makamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, San Agustin a kekaming patulunan, at kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, apurian at apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at kaya, Dios Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pakalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasapan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan at pagsadyan mi ing panyatang a mitmung ligaya, Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ing kekaming kasalanan, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan at pisan metungan meyagpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Yampang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ya i Kristo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king kingkas mung amanu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ining pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Diyos tayong nagmamahal, pag-ibig ang siyang pumukaw sa ating puso at kaluluwa ang siyang nagdulot sa ating buhay ng gintong aral at pag-asa. Pag-ibig ang siyang buklod natin, di mapapawi kailan pa man. Sa puso't diwa, tayo'y isa lamang, kahit na tayo'y magkawalay. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Diyos ay pag-ibig. Diyos ay pag-ibig. Diyos ay pag-ibig. Manalangin tamu. Ibpa ming malugud, kapamilatan da ring kalam a tinggap mi, patawaran mu sa ring kekaming kasalanan. Sapan mu ke sanang miwas kareti king paintungul, at bustan mung suyuan da ka king mabilug ming pusu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin para karing meangu bie. O Dios a Ibpa mi, ing lugud mu miraras karing mabie at karing mete. Pasalamatan da ka king maragul mung pakalulu at lugud. Sinese me ing pamilya mi kaniting lugud mu. At ing lugud mung alang kamatayan, iya ing taid mi karing kapatad ming meangu bie. Pasalamatan da ka king aldo iti para karing sablang meangu bie ming pengari, kapatad, kamag-anak, at sablang dinapat mayap kekami. Tanggapan mu sana iting kapanalangin mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Litanya para karing meangu bie. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Dios Ibpang atsu banua. Ibie mu ing pakalulu karing kaladua ring kekeng meangu na bie. Dios Anak a mengabus king yatu. Ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng meangu na bie. Dios Espiritu Santo. Ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng meangu na bie. Santa Trinidad, metung a Dios. Ibie mu ing pakalulu mu karing kaladua ring kekeng meangu na bie. Santa Maria. Ipanalangin mu la. Santang Indu ning Dios. Ipanalangin mu la. Santang Birhen ding sablang birhen. Ipanalangin mi la. San Miguel. Ipanalangin mu la. San Gabriel. Ipanalangin mu la. San Rafael. Ipanalangin mu la. Ikong sablang anghel at arkanghel. Ipanalangin yu la. San Juan Bautista. Ipanalangin mu la. San Jose. Ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a patriarka at propeta. Ipanalangin yu la. San Pedro. Ipanalangin mu la. San Pablo. Ipanalangin mu la. San Juan. Ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a apostol. Ipanalangin yu la. San Esteban. Ipanalangin mu la. San Ignacio. Ipanalangin mu la. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu la. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu la. Santa Lucia. Ipanalangin mu la. Santa Barbara. Ipanalangin mu la. Santa Catalina. Ipanalangin mu la. Ikong sablang banal a martir. Ipanalangin yu la. San Fernando. Ipanalangin mu la. Santa Teresita. Ipanalangin mu la. Santa Teresa ning Calcutta. Ipanalangin mu la. San Agustin. Ipanalangin mu la. Santa Monica. Ipanalangin mu la. San Nicolas. Ipanalangin mu la. Santo Tomas. Ipanalangin mu la. San Matias. Ipanalangin mu la. Santo Domingo. Ipanalangin mu la. San Juan de Sahagun. Ipanalangin mu la. San Padre Pio. Ipanalangin mu la. Ikong sablang santo at santa ning Dios. Ipanalangin yu la. King sablang marok. Ikabus mu la, O Ginu. King bayat ning kekang hustisya. Ikabus mu la, O Ginu. King upaya ning diablo. Ikabus mu la, O Ginu. King gutgut a konsyensya. Ikabus mu la, O Ginu. King lungkut a alang kasing para. Ikabus mu la, O Ginu. King aping e matatda. Ikabus mu la, O Ginu. King dimlang e mayampat. Ikabus mu la, O Ginu. King dulum a makapangilabut. Ikabus mu la, O Ginu. King makapangablad a tangis at ngulangul. Ikabus mu la, O Ginu. Alang-alang king kayumu-yumuan mung lagyu. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king banal a pangabait mu. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king kekang pangabinyag at pamagayunu. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamailasam mu at pangapaku king krus. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king kamatayan mu at pangakutkut. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king maligaya mung pangasubling mebie. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamaitas mu at pamagbalik king Ibpa. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king Banal a Espiritung pigkalub mu kekami. Pakaluluan mu la, O Ginu. Alang-alang king pamagbalik mung mipnung ligaya king kawakasan ning panaun. Pakaluluan mu la, O Ginu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Dinan mong kapaynawan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Dinan mong kapaynawan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Dinan mong alang anggang kapaynawan. Dinan mong alang anggang kapaynawan, O Ginu. Aslagan mu sa ning sulu mung alang anggang kapupusan. Manatili sana king kapayapan. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Dinan mung alang anggang kapaynawan, O Ginu. Aslagan mu sana king sulu mung alang angga. Manatili sana king kapayapan. Amen. Pangadyan taya pu ngeni ing Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kabilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, bang makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya kaniting masakit a panaun, bang magobra kami para king ikakayap ding sabla, at bang makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios manggaman king alang angga. Amen. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, maksakdal kami't magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, panalangin mu kami. San Roque, panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, panalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, ipanalangin mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, e ta sana payalipan king pibandian, nune ing pibandian yang gawan tang alipan ban isuyu karing kapara tang tau. Salamat king Dios. Ang puso ko'y nagpupuri, nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas. Idala ka sana king paraiso ring sablang angeles, lual Basang salubung ke.